maphunziro. Kwathu kuna chimwene alipo makosana ena ake amene amachita zinthu mdzina loti abwana andituma akunama amwene. Alipo ena ake amene amapezeka akutengera zinthu pa mgongo mdzina la abwana. Abwana onso asakudziwa china chilichonse, anyamata kumamenya anthu ena, kuopseza mapulisa, kuchita zonse zosakhala bwino. Akuti amadziwa ni munthu wamkulu, pamene munthu wamkuluyo sawadziwa nkwadziwa komwe. Ndayamba tsopano kumatsimikiza chimwene kuti kwathu kuno atsogoleri athu amakhala bwinobwino, koma anyamata ojiya ndi amene amaononga zinthu kwambiri. Anyamata ojiya amamva bwino pakakhala mpungwepungwe ndi adzipita kwa mabwana ndi kumawanamiza kuti bosi pakufunika dukangachepe tiwachuna anyamatawa kuti mwina make akhale chete. Kwathu kuno makosana ena akhala akusanduka akambona mukanthawi kochepa ndi nkhani ngati zimenezi. Pachingerezi pali mawu amene amanena kuti proximity to power deludes some into thinking that they wield it. Kapena kunena momveka bwino, kumwera chikho chimodzi ndi mfumu sinde kuti iweyo ndiwe mfumu. Ndi pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala tikambirana nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tamva mawu a abwandi amene adalankhula mukalata yawo pa 28 December 2020 kuti kunoko ku Malawi anthu ena achamata akakhala pafupi ndi mfumu kumadyera mbali imodzi kumwera zikho zimodzi amaona ngati kuti wacha tsopano afikapo pa ufumu ndipo atha kumatha kumaopseza anthu, kumamenya anthu, mapanga zinthu zosakhala bwino mu dzina lokuti atiwo amadziwana ndi mfumu ya dziko lino. Ndi pano achishumba abweranso kudandaula nkhani zake zokhazokhazo kuti ati anthu ena ache akumaopseza kuti ayi akulankhulitsa kwambiri pomatsutsana ndi utsogoleri wa olemekezeka Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndi anthu amene watitu awaza kuti ayi achepetse moto apobi aona zakuda. Ndi ashumba atchula mayina modi ameneyi, ife mayina awo sitiwatchula, tiwalola ashumba kuti adzitchule okha kuti anthu amenewa ndi ndani ndipo anthu amenewa anati chani. Ndi pano ndi Panyasa Voice Box tiye tikhale limodzi kuti kuti ashumba akuti bwanji pa nkhani imeneyi yomaopsezana mu dzina lokuti amadziwana ndi munthu wamkulu komanso kuti ndale zathu Malawi titsipanga ndale zoopsezana mu 2024 amenewo mutiuza in the comment section below kuti maganizo anu ndi otani pa zimene anena ashumba pano Panyasa Voice Box. Pamene nthawi yanga ikundiuza kuti 12 o'clock ya masana ndati ndidziwitse mtundu wa Malawi nthawi ino kuti ndayamba kulandirano ziopsezo chifukwa cha maviyeni amene ndaphulitsa pakati apa. Dzana ndinalandira foni kuchokera kwa munthu osamudziwa, anangofulasha kunena kuti sore ndikudula, ndipo ndinamuimbira foni munthu jasamayankha. Kumuimbira foni anayidula, nazakhalanso kanthawi nkuimbanso foni mathawi ndi anazayiyankha nangoti asore ndimakhala pa phiri namba yanu munandipasa nthawi yake ndi ndimafuna ndione ngati ili online koma ndikuimbirani tsiku lililonse ndikudulanso. Ndinamfunsa ndinu ndani, sanazitchule dzina, nangodula. Kumuimbira kawiri apezati foni ija wayika ku blacklist. Patangopita 10 minutes that was dzana eti pamene ndimalandira call kuchokera kwa Frederick Malata. Atandiimbira Malata ndinamuyankha ngati munthu amene ndimamudziwa koma anafunsa mawu onena kuti amandiopseza komanso ndipanga warning kunena kuti ndisiye kutulusa maviyeni ovuta kwambiri chifukwa nthawi iliyonse ndikozokhala m'manja mwa anthu amene amadziwa kulanga. Adayankhula zake, of course mbaina amayankha ngati akundikonda koma ananena kuti tisayankhule zambiri pa foni komano tikumane muli kuti ndayankha kuti ndili ku nyumba. Nditumiza 5,000 mu fonimo tikumane pena pake tidekhe mugali moto. Ndinamukani namuza okay fine tumizani tikumana pamene mungafuna. Ndinadziwa kuti atumidwa ndipo ndama zimene amafuna kunditumizirazo apa sidandama za nkhani komano lake nafu sanatumize ndama zija. Yesu sinamuimbire foni kufuta kubanja ndama zija chifukwa ndimadziwa mamishoni ake. Lero akundiimbiranso Agape Kombe
chama tingocheza 11 momwemo leo nimeona ngati kuti nkhani zina makamba mwina zokhazo ashumba mukanabweza ndilengezani zimene ndimakudziwani mwayankhulazichi tisachite kukusakasakani ayi maganizo inuti osati madziwana ndikupitani force koma musiye kupusa maviyeni opanga atake mcp kapena lazarus kapenanso kumatchula mayina anthu amene ali mchipani cha mcp chifukwa nthawi iliyonse mukhoza kuti kati muli pa mavuto ndiye anayankhula mawu ena amene sanandisangalatse koma ndinadekha kuti ndimumvetsere ndinalipo ndi mzanga wina pamene amayankhulapo komabe mwina nayenso tikanakumana anakhudzika chifukwa chati nayenso zimamunyansa zimene amayankhula nyamata amenewa ndipo mzanga ameneyi anayilandira foni yanga ndikuyamba kuyankhula naye Agape Khombe uja moshatapulana ashatapulana ndiye ndinatenganso foni ija kuti abwesani ndikhale naye ine ndinamudekhera Agape Khombe kuti ndimumve kuti akupita bati kenako wayankhula nditi mwina wafupifupi 10 minutes kenako akuti mayunitsi ndi anga komabe mwina mukhoza kukhala ndi choyankhapo ndimadziwa kuti kumene amapanga zake zamandipanga record ndiye inenso ndimapanganso record ndiye ndinamuwuza kuti achimwene chifukwa anayankhula maona kuti ashumba ganya amene mukugwirayo akupweteketsani ngati ndi ndalamazo muzingodya ndikudziwa kuti akukutumani adzipani zotsutsawa kuti muziyankhula zimenezi mamene ndamene anandipweteka kwambiri fa ineyo ndimayankhula maviyeni aja usati chifoti wina ake wadituma kapena chipani chinake chandituma ayi ndimayankhula izi mowawidwa mtima mwa ine ngati munthu potengera ndi zimene timayembekezera kuti boma ili lidzachita ndi zimene likuchita lero contrary astray ndiye ndine munthu wowawidwa mtima fa ndinagwira ntchito akuluakulu ndikuwuzenizi ndinagwira ntchito yotamandika poonetsesa kuti mwina amalawi ife tikhale pa mtendere pa ufulu weniweni koma instead tikumaona kuti no amalawi tinayika pa mavuto andiweyani ndiye zimandipweteka kwambiri ndikati kwambiri mumvetsese ndikukhulupirira akalindo akhoza kukhala mboni yanga sitimasiyana nawo tikamayankhula maviyeniwa kumakhala kuwawidwa mtima osati kwina ake kwatituma kuti ziyankhulanizi ndrama ndizi ine I swear before my living God there is nobody anapangapo sendi ku akaunti kwanga ngakhale 2000 ngakhale ya mayunitsi ngakhale ya bando palibe kaya ndi wandale kaya ndi wama CSOs kaya ndi munthu wamba ayi ndimapanga izi mwa ine ndekha chifukwa chakumva kuwawa kulirira dziko langa because Malawi it's my country, it's my own country. So wazayankhula zakezo ndenda zamuyankha Agape Khombe mukudziwa chani ndikamapanga izi ndimakumbukira nthawi ya Dr. Kamuzu Banda mmene makolo anga amazunzidwira komanso ine mmene ndimazunzikira ndili pa school pena kumalephera kulemba mayeso sabwino zimenezo ndimenazo ntchito zinapita koma mudziwe ichi mina simumadziwa pa 14 February tsiku la Valentine Day ndinapangidwa chipongwe ndi anyamata chipani cha Malawi Congress Party pafupi ndi pamanda akamuzu ndimangozidutsira mnjira ndavala bwinobwino suti yanga ya blue chifukwa chongodusa nditavala suti ya blue anandithamangira pa amene mukukudziwa kulilongwe pa malobotsi olowa ku BICC tikudusa pa parliament kutadusa manda akamuzu pali malobotsi apo kuti tizikholano BICC anandichingira pamene pa kuchoka tu kuchiliza chakamuzu chicha kuthamanga anthu ena akundidulira mbuyomu ena akukandichingira kusogolo chinali chigulu cha anthu mwina akaniseye mwina over anthu 50 that was over ndipo ena sanafikepo chifukwa it was over ine sindinathawe ndimangoziyendera ntagwira haso yanga mmanja haso bag yanga manja munali foni yanga muhaso bagimu munali tindrama tanga 32,000 munali ma ID yanga munali zinthu zofunika ma documents
anandikokwereza kundikokatu kududuluza kundifikitsa kumandakamuzo ndiye kunali kuponda mwana wa munthu kuponda posa nina kuponda mpaka ndinakagona ine kuchipatala. Anandivula suti yakuyamba kuying'amba pompa ya blue amene mukundidziwa mbuyo ndinkakondovala suti ya exactly sky blue inathera pomwepo panali pa 14 February ndimakumbukira chaka chake chomwe chino. Anandipulumutsa ndi munthu wa njinga yakapalasa wakakaoma ndipo munthu ameneyoyo anavulazidwanso atakandisiya pa polisi apa Bisonwati kuchakala ndonapo ise munthu wavala ndikungotuka magasi nditangovala boxer yekha ndi vesti setang'ambira mbali imodzi ndinangosala mkono wa mbali imodzi nende ndi mimba yokha mpaka kukafika ku sento wina wake mzanga wakwachinsapo nachita kundiona amelesa kekeke ndi amene anandigulira golf shirt kundibweresera ndili mchipatala. Mombo nonsewo ndili nawo kata ya ku polisi ndili nayo pa Bisonwati police unit. Ndini mamuza Agape nata Agape ndinamva kuwawa ndi MCP so sindingayinyengere ndinagula mchipatala nthiti yanga imodzi inathyoka that's why ndipanga admit ndinagula mo 3 days foni andilanda nyumba wanga sakudziwa kuti munthu ali kuti ndinakhala 3 days nyumba sakudziwa kuti munthu ndili kuti. Ndilero mukamena kuti ndisiye kuyankha maviyeni akadandipha koma kuti sanandiphe Mulungu anandipulumutsa kuti ndizayankhule mtundu wa Amalawi sindisiya. Now Amalawi ndifuna mudziwechi ndalandira mawu achiopsezo onena kuti ndiona zoopsa mamene wayankhula ndi Agape Khombe zanso matanena kuti ndisiye chifukwa ndikusakidwa ndiona zakuda. Mawu amanatadzana ndi mawu Agape Khombe lero agwirizana akupanga chimozi. That means anthuwa akupangana zoti no ine akandipeza kamene akandiona sindikudziwa kuti atutanane kuti ndipo andiuza kuti muchite mwayi kuti mugwidwe ndi apolisi ifa polisi izangokusamalani komanso aja amene akukufunaniwo ndoti sangakufikireni koma mukachita tsoka simugwidwa ndi apolisi. Mawu amene amene wayankhula Agape Khombe lero ndiye ndamuyankha nena kuti akulu mutha kupanga china chilichonse chimene mungapange koma mudziwe kuti mwataya mwayi chifukwa inu mutamangidwa pa mlandu ogwiririra mwana ine ndamene ndinabwera kuzakonani nzanu mata makana kuzakonani ku Maula prison mukubwera ku khoti ndimabweranso ku khoti mwina pakapezeka mwayi wa belo ndikuyimirireni ine kudzipereka. Malata amene atapezeka ndimo ndimene anamangidwa ndi Honorable Gangata atapanga zinthu atayankhula mosakhala bwino ine ndimapita kukamona pasatengera kuti malata ndi otani ndimapita kukamona ku Maula prison ndipo ndapita ku katatu konse. Lero anthu nomweni mufuna mundipangire chipongwe anthu amene sindimayambana nanu mutaya mwayi komanso sindikuopa chinachonse ndipo ndiphwisaso maviyeni kawawa ndipo tikangosiyana pano Agape Khombe ndibwera pa social media ndiphwisa viyeni kuti anthu adziwe zimene mwapanga. Ndeni mafuna ndikudzana abalanga ndi alongo anga kunena kuti mukamva kuti ashumba Pastor Shumba asowa kapena apangidwa chipongwe anthu ake musapange atake nali wonse musakayikire ndi Agape Khombe ndi Frederick Malata enawo sindikuwadziwa azikatchulana kumeneko ngati mwayi umenewo kuti apezeka anthu amenewa apezeka koma ine ndikalandira chipongwe anthu ake ndi amene wawa. Ndikufuna ndiachite warning Agape Khombe komanso Mr. Malata unena kuti ine dzina langa ndi Shumba sindizasintha sindimasintha ndilomwero mpaka nakalekale kokhala kwanga ndikulilongwe ndikuni chinsapo mutha kundipeza anytime any hour any minute. I fear nobody, I fear only God and God is my protection. He will protect me day and night. Akafuna kuti ndikhale m'manja mwa adani ndikuti mulunguyo wapanga zimezi ndi cholinga ndipo mwazi wanga uzakhala chimozimozi wa Saulo Chilima sindidzaopa ndipo maviyeni ndiphulitsa chifukwa tikumva kuwawa ndife Amalawi tinanena kuti ife tidzayankhulira Amalawi amene sangathe kuyankhula
ine ndidzawayankhulira Malawi. Ndesi ndilipo ndekha oyankhulira Malawi. Ndimayamika Boni Kalindo, ndimayamika Mtanyiwa, ndimayamika Wabakiri Muluzi, tonsefe tikuyankhulira Malawi. Ngakhale Agape Kombe wanena kuti musatengere za Mtanyiwa sali kuno, musatengere za Bakiri Muluzi sali kuno, koma inuyo muliko kuno tikupezani. Mawu amene wayankhula Agape Kombe. Amalawi anzanga, amene muli akufuna kwabwino muzindipempherera. Komanso ngakhale Yesu mwana wa Mulungu ananena kuti mundilole chikhochi chindipitire, koma idafika nthawi anavumira kunena nthawi yakwana kuti mwana wa munthu azunzike. Yesu nthawi yanga idzakwana kuti ndikazunzike, koma kuzunzika kwanga kuzakhala kwa phindu. Chifukwa amene anandivulazira pa 14 February ndimanena kuti pavute pasavute MCP sizalamulanso dziko lino. Ndipo Agape Kombe kuti tisapusitsike. Pa namba 1 pazakhala MCP, pa namba 2 pazakhala UTM, pa namba 4 5 ndiye kuzakhala na TV kumapita. Mawu wayankhula lero Agape Kombe ndi pakamwa pake. Koma ndifuna ndinene izi kuti Agape Kombe si mulungu. Agape Kombe sangatembere anthu ochuluka amene akulira mulungu ndikuyankha. Mukhale ndi masana abwino abale anga, tizipemphererana. Koma ine Pastor Shumba ndipitiriza kuphulitsa maviyeni achilungamo ndi madzi oti chilungamo chimawawa, chikawawa chimapya, chikapya amalaza chidziwa. Mukhale ndi masana abwino.